Я работаю врачом скорой помощи, на станции скорой помощи. Ну, нагрузка очень большая, бригад не хватает, но тем не менее заработная плата все равно ну, стоит на одном месте, не, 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 не увеличивается. Ну, кадров тоже нет, бригад мало, как вы знаете. Өлүөнэ устун муоста хаһан тутуллар? До 2018 года зарплата в социальной сфере повысится или? Аты уопсайынан бу республикатын норуотун туһугар үчүгэйдик дальше үлэлээтин, үлэлии олорор киһи. Уонна өссө үчүгэйдик хайыннардым, бу куоратын хайыннарбыта үчүгэй баҕа курдук. А так ол улуустарын эмиэ барытын көрүөн наада. Мин бэйэм Ньурба улууһуттан дьон. Онно буоллаҕына то хайдара наһаа быйыл туох эҥин көстүбэт курдук үлэ үчүгэй оҥоһуу иҥин диэбит курдук социальнай да тутуулар барыахтарын наада эбит холобур ити спортивный комплекс тохтоон турар дии ол үгүн өргүтүллэрэ буолуо бэпа буолуо этэ. А если по помощь, да, вот молодым работникам, ну, ну, квартиры можно дать или как-то участок или что-то, ну, не знаю. Ну, я бы хотел, чтобы сделали такой этот молодым работникам поддержку такую. Мин убайым уон сааһыттан оҕус сиэттэн саахтаарын хотоҥҥо үлэлээбитэ. Биир дэриэбинэҕэ олорбута, ол уже курдук олорор. И ветеран труда оҥорботулар. Мин убайым ветеран труда буолуон сөп. Бөһүөлэк дьоно барыта куоластыахтарын сөп онно даже. Ону булана по документам не получается. 16 лет ааҕаллар үһү, онно төрдөн сыл тахсыбат. Мы, пострадавшие маяк 57 года, чернобыльцам относимся. Вот мы с сестрой стоим. Мы хотели вопрос задать. Почему закон о чернобыльцах не работает? Вот мы сейчас только были в приемной общественной приемной Медведева. Этот вопрос никак не можем. Мы в 57 году эвакуировались, были детьми еще. И вот до сих пор не можем доказать это. 4 года судимся, и никакой суд не решает. Ни городской суд. А в департаменте нас не ставят в льготную очередь. Они говорят, что льготной очереди нет. Я не знаю, как это. Мы обращались уже с письмом вместе с адвокатом, президенту обращались. Нас отсылали, отфутболили куда не надо. Участок на Свердлова, почему там пешеходного перехода нету. И еще, ну там вот этот, глазная больница стоит. И люди слепые выходят и переходят дорогу. Ну это проблема, я думаю. Дьоҥҥо үчүгэйдик көмөлөстүн, биһиги олохпутугар дьоллоох буоларбытыгар диэн.